Sar-im Teron ningkan kethom sose kesodet pen ajok se kachelang asai hem an kepon. Lakha kethom Chinthong constituency keparlo Chinthong LP School a-PS Longsangpi Hanse arong amekar Sar-im Teron alangli ningkan kethom sose sodet pen ajok pini se kachelang asai hem an keponlo. Non kacharibom BJP asorkar Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM Doctor Tuliram Ronghang kaike kaningje ponver mei meeting along Karbi Anglong arlo atok ano along chingthurpiklo pusi ningje pon. Pinpor dame inglong kedo arat atum aningkan aningkan kesung pen chetong nang. Lasonsi se kachelangdamji aphan kaheloving ajok lapen tovar kememe pen ajok rat ko-an lone kesung pen chetong nang. Mantu neke keso pen tovar ibeng pen apran kedam nang atum ta dolo. Lason thakthaksi kesodet ahut tovar jongsi meme lapen hospital mate se kachelang asai hem ave pulote rat kesung angdengsi dolo. Sonsi kedamtang apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC anparta Deputy Speaker Abhijit Kro alanglitum aphan sitame kesodet abangphu lapen achor Basapi Hansepi pen Public TV Karbi Anglong News Channel pen chenglo prekjam prekjam birta chetai along pen kerap chohanglo. Sitame nonputa kerap longponpelang pusi than. Pherangke pen birta kelongpon atengke non amat Nagaon District keparlo Rajagaon Sarkari Hospital alongsi se langponbomlo pusi birta nangpale. Lapen adunthu kedamtang apor ahut sitame tovar pusitame aphong aphonglo rongpli arat chingrumsi pinpur alo sitame pipajirdamlo. Bonta nonputa nanglangponpedetsi nangmandetlo pusi kacheroktok arat atum pen chethan. Lasi non kevangji arni penke tovar tebokhet se kachelang asai hem nangpiponvek nangji pusi rongpli arat pen choningripon. Chinthong pen Robin Tokbi News Report, Public TV Karbi Anglong. Sangpi Hanse arong amekar Sarim Teron alangli keso ningkan kethom bak dolo. Nohok ta damone abimar abang ilitum ta chinidetlo. Lasi kopi koson lone abimar longlo amat chu ta chun-e, dam ta un-e, chungkreng ret lapen lasi badu ta kerap abangphu bangphi ta avelang. Lasi nanglitum CM mate EM atum sitame MDC atum pen danglok mate jirpi jirpo atum an sitame kerapdunji mate kacherapdunji aphansi choningri-iklo. Lapen pini hospital kachepon nelitum nangtum ta theklongpo tovar keheno ajoine pen amatsi nelitum tovar keheno ajoine pen kachobahar mate kachobahar phang. Lasi chelanglo pulotangte chobahar pon ke langno dak boi phi sitame nelitum jokjedetlo. Tovar katora pen an arleng kangli kangther pen sitame nelitum chepon nangkoklo. Lasi nanglitum CM EM atum mate klembangphu atum sitame klem rapet dam rapet jirpi jirpo atum an sitame kacherapdunji aphansi nanglitum aphan choningri-iklo, neli ke pusi nangtum aphan choningri thekchotlo. Tangte labangso atovar ilitum chiklo-kle ke ko-an bak dolang nangthan? Laso dak nelitum kachiklo-kle ke dak Mintreng Dam hoi pen ha Longsangpi nelitum arong an abangke kilometer pho throk, kilometer kep bak dokok thai lang. Lasi laso dak angbong pini penap alanglitum nohok pen sitame bidi do-an pen sitame nangkerapji aphansi choningri-iklo. Te ladak dam pen sitame ilitum gari reserve pon Baithalangso an ko-an bhara iklang te reserve pulote? Nelitum ladak pen dam pen Baithalangso an ka-reserve pulotangte jirpi jirpo gari jongsi chetonglok mate chini chethek pote nelitum pharo pho throk nangji, jongsi kali pote suri nang-endet tahai, nelitum abangke laso dak helo. Parlo. Te nangli men ke koson nangkethan? Neli men ke Bidya Sing Hanse. Chotlo. Tovar aputhak, bangso keso aputhak nangthan tha te. Yo, ta arong tovar aputhak neli nangthan-ikpo. Dak Longsangpi arong mate pa-an atovar ketora, pa-an atovar ajak keding pen itum keso kechepon kebahar kilometer phli ajak itum kehir nangji kalu nangji do. An kechepon itum ketora pen aleng kethe atum Tuliram Ronghang alangli ta nangrap tame. Dak pen cheponpo kilometer 4-5 ajak kebahar ponpo. Lapen ke dak pen gari chebahar pon pen hadak gari che-reserve nanglang. Ko-an kilometer do ha pane? Ha so kilometer pen 15 bak dokok la. Gari bhara ko-an bak iklang, ke reserve pulote? Ke reserve pulote 500, 600 nanglang. Ansi hospital leji. Ansi hospital. Ante laso atovar nelitum chebahar pon nang ke ante kilometer ko-an bak do laso atovar? Kilometer 4 bak do la ma. Kilometer 4. Ke arleng karlu kehir. Non nangtum thekpon iklongpo. Ante bangso arleng, keso det amen bang pulo ante? Sar-im Teron. Sar-im Teron. Keso ajak ding-olo ma? Keso ajak, kan 1 bak dopo. Kan 1 bak dolo po di. Te non ke kechebahar pon latum hospital lo ke di? Hospital lo ponpo. Kaita lasonsi chebahar pon bomlo ma? Kaita lason lo. Choklo. Parokhowa mate Vuthung Aji ahithi along Karbi pindeng sumpot akulat akimi kangpupon. Parokhowa ahithi along Karbi apindeng sumpot akulat kimi sangpi Ronju Terangpi ahin pen ingpupon. Karbi akhei atum tame aphrang pen tangbar damlote non abangke beha bepar anat keklem kedam kachingthurdun atomon japon tanglo. Lasonsi pini Paipai achiklo niphai 27 arni lethot tame Parokhowa mate Vuthung Aji ahithi along sangpi Ronju Terangpi ahin pen bor-iponsi Karbi apindeng sumpot akulat ingpupon pen beha bepar anat kengkam kimi chejorpon tanglo. Den arong pen nelitum apherangke Arun Terang nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. Don marlitum, pini Parokhowa ahithi along, Vuthung Aji along, neli, ili Karbi pindeng sumpot akulat chengpupon iklo, lasi don marlitum, kenangji atum anta nanghumri iknon. Kok, seleng, pankok, poho, jarong. Pini pensi kangcheng la. Akulat amen ke pindeng. Pindeng. Ni. Karbi apindeng sumpot lahai akulat ke do-ilang bo Vuthung Aji along ke? Do-ilang. Nanglisi kechengsi lo di? Lalo. Kadokave sita lason choklem hur si keme he. Mane hem doret hela late, mane sky si hini ta vangpo mati di. Charli ver, charli hur, ba chubidun hur si keme. Mi kimi apindeng. Non Zonal Festival ahut nangle bomlo laso aputhak. Oh, paklang pon ikpo. Offer pine ne piponji ason do ma? Oh, sap sap do ikpo lahai ta. Choklo.